لا يزال الخير حيا لا يزال. Таханлера де беркате де ду, хӀунда аьлча вай хьайоьллуш йолу хьуьжар Къуръан Ӏамош йолчу хьуьжарех цхьа хьуьжар ю хӀара. БӀаьрсерло доццушехь, юкъахь Къуръанаца къахьоьгуш дуккха хаза дика мутаӀеламаш бу. И шайн цхьа хьуьжар езар бохуш, кхарийн обращени яра. Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай махкахь Делахь кхузахь хьуьжар езар, кхузахь маьждиг дезар аьллачу меттехь, массо а меттехь жоп хуьлуш ду. Массо а меттехь оцу нехан дог хьостуш ду, тӀаккха вайна хьагуш долуш долу хӀара Къуръан нур, яра хӀинццалц вайна хьалха хилла йолуш йолу зама дагайогӀуш болчарна массарна а хаьа, вайна юкъахь хилла хӀуманаш дац уьш. Тахана чаккхе йоцуш Далла хастам бан безаш болх бу, Дала вайна тӀебелхош болу къинхетам, хьайоьллуш йолу хьуьжарш, хьадоьллуш долу маьждигаш. Иза Делан къинхетам бу. Вай тахана хьайоьллуш йолу хьуьжар чӀогӀа оьшу хьуьжар яра. Тахана шайн хьуьжар а йолуш, кху чохь бӀаьрса доцуш болчарна шайн программа хуьлу, шайша санна бӀаьрса мел доцуш волчунна Къуръан дӀахьеха а, Къуръанаца нах кхиаба а тахана аьтту бу-кх. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Веза хилла волчу Дала я нуьре некъ вайна ара а баьккхина, окху некъе вай хьа а кхачийна, окху некъаца вай дӀакхоьхьуш волу, тӀаккха я некъ вайна хьахьехна волуш волу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала диканца бекхам цунна а бойла, Дала даржехь лакхавоккхийла. ТӀаккха вайна хаа деза, хӀара тӀом балале вай махкахь 300 кхоччуш иштта маьждиг дара, уьш а дукхахдерш а оьрсийн маттахь аьлча ремонт ян езаш дара. Тахана 1400 сов даьлла доьдуш ду вай маьждиг, 1500 хьалакхочур долуш ду, дукха ца Ӏаш, Дала мукъ лахь, даш лаьтташ 90 сов маьждиг ду вай. Хьайиллина болх беш лаьтташ 300 сов хьуьжар ю вай. Хьафиз школаш дуьнен чохь хьалхара меттиг елла ю вай. И ниӀмат вай лардан дезаш ду, вайна хьалхара цхьаммо ларде дац. НиӀмат лардар Дала вайна ваӀдиллина шен закон ду. И хӀун ду? Хастам бар, хом бар. Оцу хастам баро, хом баро ниӀмат сацадо, хастам ца беш, хом ца беш нах харцахь бовлахь, тӀаккха кхераме ду. Дала, Веза хилла волчу Дала хастам бинчарах дойла вай. Дала диканца бекхам бойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжина а, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина а, цара мел дина долу маьждигаш, цара мел тадина долу маьждигаш, цара мел йина йолуш йолу хьуьжарш, цара мел баьккхина беркате я некъ, яра боккха болх бу-кх, Далла хастам бу, алхьамдулиллахӀ. Веза хилла волчу Дала Делан некъа тӀехь къамел хьоьгуш волчунна Дала диканца бекхам бойла. بنا وانظر لآيات الجمال.